Көтөр кыыл аһылыгыттан кини олоҕо-дьаһаҕа, үлэтэ эмиэ тутулуктаах. Бүгүн биһиги саха циркатыгар ыалдьыттыыбыт. Манна бу үлэлиир кыыллар, көтөрдөр аһылыктарын кытта билсиэхпит. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Кыыл көтөр киһи кэриэтэ эмиэ сөптөөх иҥэмтиэлээх аска-үөлгэ наадыйар. Саха циркатын артыыс кыыллара көтөрдөрө тустаах көрүүлээх, астаах-үөллээх буолан, көрөөччүгэ сөхтөрөр нүөмэрдэри көрдөрөн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Биһиги репетиция кэмигэр кинилэри дьарыктыыр артыыстары кытта көрсөн, аһылык туһунан кэпсэттибит. Молодец! За кулисами, как правило, зритель не видит, э, какая работа происходит. Лошади вообще на самом деле очень нежные животные, а, требуют к себе особого ухода, а, очень много времени. А, так как это травоядное животное, они кушают у нас 4-5 раз в день обязательно. То есть на протяжении всего дня они, у них идет процесс ухода. По кормлению. Наши лошади едят, как все, сено. Обязательно у них а, идут каши, то есть это овес, различные жмыхи, жомы, комбикорма, все это запаривается специально и раздается. Э, фрукты они едят яблоки и из овощей морковь обязательно свежая. А у меня три девочки-помощницы, которые мне помогают во всем. То есть в уходе, в кормлении, в репетициях, в мационе, во всем. А Тори у вас который год работает? Тори у нас работает 5 лет. Угу. А, это взрослый 11-летний жеребец. Угу. Звезда нашего цирка, скажем так. Это ведущая лошадь наша. Моя любимая, да. Ну, я всех люблю, но вот он у меня... Солист, да? Солист, да, попался. Такой очень талантливый конь, а, выполняет очень э, сложные, эффектные трюки в группе. Э, Еще плюс ко всему он предводитель всей группы, у него очень такой э, мужественный характер, поэтому он мне помогает в дисциплине, скажем так. Тор! Эй! Ко мне! И оф! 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 Идем, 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 идем! Молодец какой! Тори очень любит морковку есть. Там самое любимое лакомство. За морковку душу продаст. Вот такими кусочками мы режем, чтобы было, ну, как бы удобно давать, да? Тори, возьми. Вот так они берут. Во время репетиции, конечно, они больше съедают. А во время представления я им даю прям, ну, за, за какие-то очень супер трюки, если они себя очень хорошо ведут. А, ну, как бы по, как это сказать-то, по ходу номера получается. Во время репетиции, конечно, они съедают очень много, потому что поощряем их за каждое хорошее правильное движение, поэтому мы ее используем как валюту. Бесплатно у нас никто не любит работать, поэтому у них своеобразная зарплата в виде морковки, поощрения. Сейчас мы продемонстрируем усадку. Сейчас он наваляется, набалуется. Тори. Давай, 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 давай. Сидим. Сидим. То есть это один из самых сложных трюков. Ну, не самых, но сложных. Не каждой лошади дано вообще сидеть. Садись. Вот. А для лошади это чисто физически, ну, как бы тяжеловато, поэтому он у меня умеет один делать. Еще мы умеем делать поклон, да, тут. Не кусай. Ажну, ажну, ажну. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Молодец. Ну, это один из простых трюков. Мария, а репетиции у вас как часто? А, вообще лошади требуют а, к себе очень много внимания. Подожди, подожди, подожди. Все, разошелся. А, очень много внимания. И поэтому мы репетируем каждый день, а, примерно около 2,5-3 часов. Потому что лошади, животные созданы для движения. И в первую очередь движение – это жизнь для них, поэтому двигаться они должны а, каждый день. Трюки мы можем повторять не каждый день, то есть, ну, это так, это такой вопрос. Но двигаться они должны для своего здоровья, в первую очередь, постоянно и каждый день. А выходной у них есть раз в неделю, это, как правило, понедельник. В понедельник они у нас просто гуляют на улице. То есть в любом случае они в выходной свой день не просто стоят, тоже двигаются, вот, дышат свежим воздухом. Ну, в зимний период. Летом, конечно, они каждый день гуляют, а в зимний период вот один раз в неделю выходят. Все нам тесновато, конечно. Как вы видите, животные очень крупные, требуют больше места. Ну, надеемся на вторую очередь. Как она у нас появится, я думаю, что нам станет жить хорошо и свободно. Бывает дни, когда у них нет настроения? Есть, вот, смотрите, Тори демонстрирует, что ему немножко надоело. Стоит, меня покусывает, требует, чтобы мы чем-нибудь занялись, потому что стоять ему просто так скучно, как бы привлекает себе внимание. Очень умные животные, с прекрасной памятью, как бы, ну, очень умные. Язык тела, они очень хорошо это видят и чувствуют, особенно эмоции, допустим, если я разнервничаюсь перед выходом, они тоже начинают нервничать, поэтому я всегда стараюсь быть спокойной, уверенной, тогда они тоже более-менее спокойные и уверенные выходят на манеж. И оп, супер, молодец какой, да? Медосмотр они проходят у нас каждый год, как все люди. Обязательно это полный осмотр идет ветеринарным врачом, который у нас есть в штате. Так что по здоровью у них все хорошо. Оп, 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 оп. Уход и правильное кормление, рацион в жизни лошади играет, ну, почти 80%. Это в первую очередь и здоровье, как и физическое состояние, и психологическое состояние животное. И оп, пошли, пошли. Оп, молодец. Умница, да, умница. Чекалер, бардыбыт. Ап, назад пошли. Назад. Хорошо, молодец. Кинилэри эмиэ туспа көрүү-истии, аһатыы-сиэтии ирдэнэр буоллаа да. Хайдах аһатаҕытый, кинилэри тугу аһыылларый, хайдах көрөн истэн саҕа? Холобура мин дрессировщиктар хаһыыбыт даҕаны, аны холобура миэхэ бу алта лайкалаахпын хөп. А так цирка үрдүнэн маламуттар бааллар, хаскилар бааллар элбэхтэр хөп. Холоруттан бу биһи дьоммутун буллаҕына биир артыыстар буоларларын быһыытынан диетабытын, диетабытын тутуһабыт. Биэһин бырыһыаммыт почти эт, балык, уонна балла туохтар киирилэр белковай астары холобура өһөп бидэ сымыт сиэн ылабыт растительнай холобура туохтар арыылартаан иин сиибит уонна баллаҕана туох балык уонна гречка рис макарону наһаа сиэтэ хатаабаппыт овсянка уонна холобура курпат түттэн да а так бу били цирковой ыттар буоланнар кинилэр баллаҕана били лакомка вкусняшкаҕа үлэлииллэр хэп да ол иһин баллаҕана кинилэр сарсыардааҥҥы аһылыктара репетиция сарсыардаттан буолар ол иһин кинилэр сарсыардааҥҥы аһылыктара лакомканан через барар холобура биһиэнэ лакомка вкусняшкабыт туох буолар эт буолар Онон килээҥи сарсыардааҥҥы астарын онтон ылаллар уонна киэһэ дьэ үлэ кэнниттэн ботуччу аһыыллар. Кырдьык даҕаны үчүгэйдик аһатахтарына да кинилэр били сэниэлээх, күүстээх уонна били настроениелаах Кырасыабай буолаллар уонна түүбүт, өҥмүт эмиэ барыта ол астан тутулуктаах. Ол иһин балла биһи арый витаминнээх соҕус астара аһатаатыыбыт. Били домашняй ас холоро тууһа гине суох буолуохтаах, холоро уустара суох буолуохтаах. Кинилэргэ специально күн аайы холобура кормилицалаахпыт Галина Владимировна диэн. Кини постоянно кинилэргэ ас ас буһарар холобура. Биһи сикэй аһаабаппыт, уҥуоҕу эрэ сикэйди кириэхпитин сөп. Хэп, онтон саастара хаһыы бу кимнээхтэрий билсэн кэбиэхэйин? Бу саастара буоллаҕына үстэригэр бардылар хэп. Бу эдэрчи ыттар диэххэ хэп. Оттон саҥардыы үлэлээн эрэллэр, манежка тахханнар. Кинилэр буоллаҕына бу бастакы Дженни диэн олорор, бу иккис ыт Бровка диэн олорор. Оттон дьон курдук эмиэ кыыллар харахтардара тус-туспа хэп. Хорох ыт наһаа түргэнник ылынар сөп, холоро 5 ыйынан да таххыан сөп. Онтон бу кинилэр балаа биир сылынан игинчэ олох үчүгэйдик бу музыкаҕа үөрэннилэр, зрительгэ үөрэннилэр, тыаһы-ууһу уже куттамматтар дьиҥин холобура биир сылынан таһаарарын ордук курдук. Саха лайкалара бородалаахтар. Саха лайкалара. Холобура атын бородалаах ыттартан төһөр отлаахтарый? Ото биһиттэр бу булчуттарынан аатыраллар дьи. Инньэ гынан баллаҕына кинилэр балаанан арай арыыс маннык свободный хоҕусуттар хэ. Били маннык наһаа маннык хааччаҕа сөбүлээбэттэр. Ол иһин балаа кинилэри арый били свободно соҕустуохтары оҥоттуу сатыыбын трюктары ген холобура бэйэлэрэ били оҥороллорун курдук гына. Женечка, айката, чэрэ, ап, Женя. Женя, чэрэ, Женя, ап, Молодец! Еще! Давай! Молодец! Еще! Давай! Молодец! Еще! Ап! Молодец! Сыттыбыт? Сыттыбыт, ча сыт. Сыт, Женя, сыт. Ким-то ехана, ребят, ага, сыттыбыт, ча сыт, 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 сыт. Вот, чара кружимся. Давай, давай, кружись. Ай, молодец, еще кружись. Хорошо, еще кружись. Молодец, еще. Ай, молодец, место. Күҥҥэ хас нүөмэри көрдөрөллөрүй уонна төһө ноҕуруускалаахтык үлэлии дьылларый? Холобура була биһиэхэ билин юбилейга буоллаҕына биир программа киириэхтээх веселый старт диэн ыттар күрэхтэрэ киириэхтээх ол онно киирээри бэлэмнэнэ сылдьаллар а так былаана кинилэр өссө нууччалыы жанрга эмиэ үлэлииллэр хэп уонна баллаҕана северный туохха эмиэ үлэлииллэр хайдах булаҕытый ыккытын хантан атлаһаҕытый Онто бу манна баллаҕына били иитэр маннык специально маннык иитэн төрөтөн таһаарар дьоннор бааллар сөп олору кытта кэпсэтэммит онтон ылабыт желательно уонна баллаҕына били кыра эрдэхтэринэ улаханнык биллибэт буоллахтара дьи кыра оҕолор ыттар ол иһин балаа били чэ бу арааһа сытыы быһылаах дьэммит көрөммүт талан ылабыт биһиги икки ыйдарыттан холобура мин ылабын сөп ыламмын дьиэбэр пока тутабын. Бэйэбэр үөрэтэбин, маннык били астаргар, режимнаргар игин үөрэтэн бараммын потихонечку сыркаҕа аҕалабын. Сыркаҕа аҕаламмыт дьэ биһиги уже аҕайаҕыйыттан уже ол билиһиннэрэн, музыкаҕа билиһиннэрэн, манежка манна үлэлиигит диэн билиһиннэрэн, олорор дьиэҕит бу диэн билиһиннэрэн, холобура музыкаҕа, дьоҥҥо, сэргэҕэ постепенно үөрэтэҥҥин уже где-то сыл курдугунан уже оҥорон таһаарыаххын сөп. Оҕо курдук бэбийдибит. Олох оҕо курдук бэбийдэнэллэр. Бэйэлэр туспа харахтардаахтар. Бэйэлэр олох тус-туспа харахтардаахтар. Холобура бу арый бытаан соҕус, бу холобура адьахай түргэн ытса, холобура туга гинэ темпата гин түргэн ааһа. Ылымтыы уонна. Бу үчүгэй олороллор диэн. Истигэн баалар буолахта. Онто ити олор диэн холобура команданы кинилэр үчүгдүк билэллэр. Хэ, ол иһин ити олор диэбитим олороллор холобура да. Сөп, атын атын ыттаргыт ханнык бородаларый? Эмиэ маннык сы. Бары биир лайкалар уонна холобура мин кыргыттары сөбүлүүбүн хөп. Ол иһин мин туох ыттарым бары кыргыттар. Потому что били атыыр баар буоллаҕына били син биир природалара оонньоотоҕуна холобура айылҕалара оонньоотоҕуна хайыыллар. Били кыратык конфликтаһаллар иһин. Антон гастролга төһө дьыллар быттар? Гастролготтон по всей России кэрийбиттэрэ, только бу саҥаттар буолан кинилэр кэрийбэтэхтэрэ, били кырдьаҕас ыттарым аан дойдуну барытын кэрийдилэр, Россияны барытын кырынсы таһыр кытта ыһыртылар анараҥы ыттар. Хас саастарыгар диэри кинилэр үлэлииллэрий? Көрөҥҥүн бэйэн сөп. Холобура кинилэр манежка үөрэммит буоланнар наһаа манежтарга таххыахтарын баҕараллар сөп. Ол иһин балааны син биир постоянно сарсыардатын иҥин син биир ыыталааҥҥын көрөҕүн хайдах состояниелааҕын нүөмэргэ да киллэрэн ылыаххын сөп холобура. Онон кинилэр манна циркаҕа бааллар иһин биир постоянно. Үлэлии сылдьар. Ап, молодец. Еще давай. Молодец. Что такое? Молодец, да? Женечка, кэлэбэ, кидибит. Молодец. Еще кидибит, Женя. Давай, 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 давай. Молодец. Еще кидибит, Женя. Женечка, кидибит. Хорошо. Еще кидибит, Женя. Ай, молодец, хорошо. Бровка, ап, ап. Бровка, ап. Молодец. Еще кидибит. Хорошо. Ап. Молодец. Еще кидибит. Хорошо. Ап. Молодец. Хорошо. Утукайын, утукайын, да? Холобура кинилэри нөмердэрин көрдөрөн бүтүлэр даҕаны биһи домой диибит сөп. Дьоччоҕуна үөрэн эргичиэр гиэчээл олох элэрдэн хан тиийэллэр сөп. Онтон если кыратык били манежка кыратык сыыһа гин үлэлээбит буоллахтарына кинилэр олох настроениета суох тиийэллэр. Разы билэллэр, что мы сыыһа гынныбыт диэннэр. Онтон сыыһа гыннахтарына туох эмит кинилэргэ накаас ыгын баар Просто били туох соҕус куоласкынан улахан соҕус Дженни диэтинне холобура өйдүүр хэп кини мин бу буруйдаахпын диэн холобура. Эттэрэ астара хайдах буоларый баһалса Эттэрэ була олох вареный эт. Хэп. Бу маннык. Хуох обычный биһи ууга буһарабыт. Туох да тууһа тумата хуох маннык эттэри буһарабыт. Барыта көрүллэр, холобура аһатар киһилээхпит, ас астыыр киһилээхпит. Биэһин бырыһыаммыт биһини эт. 10% фрукты овощи холобура чити моркуоптаар игин киирэллэр да. Онтон бал аха уонна баллаҕана били туох крупаларбыт игин сүрбэ бырыһыана игин оннук. Хин биир били арастаах буолар буолаачы. Үчүгдүк аһаан сиэн Аха. Но син биир диетабытын тутуһабыт артыыстарбыт ол иһин. Артыыс ыт хайдах буоларый опсайынан ис Артыыс мин санаабар арый били маннык төбөтө арый үөһэ буолар, обязательно. Уонна буоллаҕына били туох буолар спокойнай уонна били команданы бартын билэр буолан киһи хараҕын наар кэтии сылдьар холобура миигин наар кэтии сылдьаллар хэт мин ханна хамсыырбын барарбын кэлэрбин онон мин санаабар туох соҕустар били коммуникабельнай туох соҕустар. Бу бүгүн биһи камерабытын төһө биллэри хайдах настроениялаах Оттон Амыстан сөбүлээбэтилэр, но билигин даҕаны арый хайыыллар гынан баран били дьиэлэригэр олорор буоланнар кинилэр улаханнык кыһамматылар. Биһи циркабытыгар бу холуптар бааллар. Сүрбэкки төбөлөөхпүт. Уонна хахханнар бааллар, иккиэлэр. Уонна кыракый попугайдар бааллар. Холуптар уже үлэлээбиттэрэ ыраатта. Бу уже бэһис поколением буолар. Хас, хас 5 сыл буола-буола били уже туохтара саастара даҕаны уже улаатар. Уонна бэйэлэрэ даҕаны били чисто физически үлэлииллэрэ намтыыр. Ол иһин кинилэри били көрөҥҥүн хайыгын улаатан иһэллэр. А так оҕолоро уже бастакы сылларыгар сразу улааттылар даҕаны дьарыктаан киирэн барабыт холуптары. Харас бэйэҥ куоласкар үөрэтэҕин, илиигэр ылаҕын, киирэҥҥин кинилэргэ уйаларгар олороҕун. Бу дрессировканан үлэлиир дьон бэйэҕит өссө зоолог курдук буолуоххутуна мин аны буоллаадыбыт да бу настроениетын, кинини түүтүн, аһын, үөлүн барытын тэрийэр буолуоххут. Холобура, Холуп туга аһыырый? Уонна хаста аһыырый, хайдах аһыырый? Холуптар күҥҥэ биирдэ аһыыллар. Киэһэ уже үлэлээн бүппүттэрин кэнниттэн аһатабыт, уже оннук бэрээдэккэ киллэрэбит. Онно кинилэргэ эбэһээт били специальный аһылыктаахтар. Например, уже понедельник, вторник, среда диэбит курдук да уже по графику бэриллэр. Семечка, горох, пшено, овес эмиэ иһииллэр. Уонна комбикорм эмиэ кыратык биэрэҕин. Ото уже а так, конечно, дрессировкаҕа баралларыгар семечкаҕа хайыбын. Били илиигэр илдьэ сырыттаххына, тута сырыттаххына, кинилэр уже мама астаах буолар диэн билэллэр. Кинилэр хайдах аһыылартан үлэлэрэ, бу тутта-хапта дьаллара, түүлэрэ, оҥорор нөмердэр эмиэ тутулуктаах буолаа дии? Тутулуктаах, аха. Хасыраев выступает үлэлии тахсалларыгар атахтарын көрөбүт эбэһээт атахтара ыраас били тыҥырахтаах иһин буоллахтара дии барытын көрөбүт түүтүн иҥин ким эрэ сымыыт баттыы олоруон буолуон сөп иҥин ол иһин били иннилэрэ арый түүлэрэ туох буолар ол иһин уже кинини аныгыскы ылбат буоллаҕын дии бу чолбон дии аха хаамай талааннаах диэххэ били кэллэ кэлээт араас били киинэҕэ эмиэ уһулла сылдьыбыта Уже олоро үөрүйэх, маска олоро үөрүйэх. Аха, ойуурга иһин таххан үлэлии сылдьыбыта, чөбаатык уоту-күөһү билэр. Артыыс да? Артыыс, аха. Туга аһыырый, чолбон? Кинилэргэ специально эмиэ бэйэлэрэ туохтаахтар, аһылыктаахтар. Кутуйахтары сииллэр. Биһи куораппытыгар эмиэ кутуйахтар атыллыыр дьоннор бааллар. Ол дьоннортон кутуйах ылан сиэтэр этибит. Онтон туох желудки киһииллэр, буотарахтары иһииллэр уопсайынан сөп. Сүрэх, быар сииллэр уонна онтукпутун барытын бэйэтинэн биэрбэппит. Эбэһээт түүгэ маннык сытыаран баран түүлээҕи сиэтэбит. Туох түүтэ буолар янтыга? Кус түүтэ. Оччоҕуна? Оччоҕуна кини били бэйэтэ уже туппут булдун алдын курдук түһэн аһыыр буолла оннук сананар. Даже били кини түһэригэр кытары көстөр, бултуу сылдьар курдук туттар, түүтэ барыта турар уонна баран түһэр. Эми дьикти битти. Онтон айылҕа көтөрө буоллаҕа. Үөрэҕэ төһө ылынарый уонна кини туох нүөмэрдэри көрдөрөрүй? Кинини бэйэҕэр үөрэтиэххин наада. Куоласкар диэн өйдөөтүм. Уонна бастаан хай ылынарыгар били наһаа чугастан хайа маннык туран кэлбэтэҕим киниэхэ. Мин кини кини айылҕа кыла буоллаҕа дии, үөһэ олорор буоллаҕа дии. Ол иһин мин киниэхэ алларааттан кэлбитим. Уонна оннук иннин ылбытым диэххэ. Хантан кэлбитэй киниэхэ? Москваттан. Кэлии диэ. Кэлии, аха. Туох нүөмэри көрдөрөрүй манна биһиэхэ? Ото кини Илиибэр олорор. Илиибэр олорон тахсар спектакль «Земля мамонта» кыттар. Ото аҥардас баарынан даҕаны кини киэргэтэр буоллаа дии, цирка нүөмэрдэрин дии. Бээтин харахтарынан хайдах көтөрүй? Ой, ыарахан харахтардаах, настроениелаах эмиэ. Хайдах утуйан турбутунан дии курдукта. Били сарсыарда уҥа атаҕынан ду хаҥас атаҕынан турбуту диэн курдук киһи эмиэ хайыыр. Бастаан киһи кэлэр, Аны били кэпсэтэҕин, хайыын кинини көрөбүн, хайдаҕын настроениетын, онтон уже кэпсэтэ-кэпсэтэҕин уже атаҕын баайаҕын, хайыгы. Олус сиэдэрэй попугайдар олороллор, дьэ кимнээҕи эһиэхэ төһө элбэх попугайдар баалларый? Биһи погодабытыгар, конечно, экзотическай кыл көрүүтэ, истиитэ олох ыарахан. Аха, инэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна кинилэргэ буоллаҕына, самое главное оттон туох эмиэ ийэ курдук кэпсэттэххинэ. Эмэрийэ томуруйа. Эмэрийэ томуруйа артаххына. Александрийский попугай ожереловый. Бэйэтэ була Дори диэн ааттаах. Наһаа өйдөөх уол. Онна уолаттары тугунан билэҕиний диир буоллаххына бу курдук моонньутун тула маннык төгүрүктээх. Ол аата уол буолар кини. Кини уже бастаан ручной буолбатах этэ. Өр бириэмэни ылбыта. Кини кытта чугаһыырга кыра оҕо курдук аһаа кыыһырар, хайыыр да, оһо да. Оны киниэхэ били маннык чугаһыырга били куттаммакка хайыахха наада. Оччоҕуна бу курдук уже чугаһатар буоллаҕына уже кини ручной буолар. Туох аһылыктаахтарый? Ай, молодец. Да, таххан. Төбөйгөр барар. Ох. Төбөҕөр тахсан барыаҕа билигин Туох аһылыктаахтарый кинилэр? Кинилэр эмиэ средний попугайдарга, ортоку попугайдарга специально эмиэ корм бар. Кинилэргэ бэһээт уонна жидкай били туоҕу хааһылары иҥэнэ бэһээт ситиэххэ наада. Хааһыны сарсыарда сөбүлүүр, овсянканы наһаа сөбүлүүр, кукурузнай хааһыны эмиэ сөбүлүүр. А так буоллаҕына оонньуурдары иҥин наһаа сөбүлүүр. Уу биэрэбин, билигин кыһын буолан эрэр, ол иһин битэмиин биэрэбин эбэһээт ылгы иккитэ, эбэһээт били туох баар минньигэс тугу эрэ биэрэбин, мёдтаах эҥин астар бааллар исписээлинэй, олор эмиэ сиир. Һин бир киһи курдук. Киһи курдук, аһа, миэл сиир, избиэскэлээх эбэһээт тугу эрэ иһиэхтээхпит, таастары эҥин сиир, атаак маһы эҥин эбэһээт киһириэхтээх уонна тумсун эбэһээт сытылыахтаах. Бу кинилэри үөрэтэргэ, иитэргэ, көрөргө-истэргэ тус-туһунан бары болҕомтону ирдииллэрдик. Ох, мин ханаабар тус-туһунан буолбатах, мин кинилэргэ били ийэ курдук сыһыаннаһабын быһалаах. Били ол иһин кинилэр миигин били маама оҥостоллор бары уонна били кини куттала суох, кини биһиэхэ хаһан даҕаны туох да куһаҕаны оҥорбот, охсубат, хайаабат диэннэр уже били хороҕор этэргэ дылы наһаалыыллар иҥин маннык хаама дьарар Эйин эрэ билинэллэр диэбитэр атын артыыстар холбуйуохтарын эбитэй. Ото пока бу хаххаммыт пока миигин билэр уонна бу попугайдар эмиэ атах холуптары били дьоҥҥо сэргэҕэ үөрэтэ сатыыбын маннык илиигэ иҥин ити хаацка түһэбин хайыбын Кинилэр нүөмэрдэрин бүтэрэн бараннар дуоһуйбуттарын бэлиэтиэххин сөп Бэлиэтиэхпин сөп. Бу попугай хараҕынан наһаа биллэр сөп. Үөргүт, үөрбүт, көппүт, дьэ кынатынан сапсынара, хайыыра, хаһыытыыра, ыһыытыра элбиир. Тойтаххына кини эмиэ били бэйэтэ туох ылар быһылаах манежка таххан энергетика ылар быһылаах дьоннор таһыннахтарына күүс ылар курдук уонна дьэ тахсан хаһыта да хаһыта сапсын да сапсын уонна били билигин дьиэбэр барабын миигин хаталлар игин диэн сразу билэр аха минньигэспин биэрэллэр мандарин биэриэхтээхтэр эбэһээт мама дии сразу хаһыытыыр уонна кэлэн били хаһыты хаһыты эбэһээт манан тахсар кулгаахпар игин тугу эрэ этэр холуптар эмиэ оннук курдук бэйэҕэ тылгытынан көстөөппүллаа дии аха бэйэбит тылбытынан өйдүүбүн аха уже чычаахтары диэххэ даже таһырдьа били боростой чычаахтар барыбайдар игин олордохторуна киһи уже билэр буолар эбит. Интэриэһинэй үлэҕитин, идэҕитин кытта биһи билистибит. Кинилэр аһылыктарыттан элбэх тутулуктааҕын да эмиэ биллибит. Аха, уонна биэрибит түмүгэр. Көрөөччүлэргэ анаан баҕа санааҕын тириэрдэн кэбиһиэххин сөп. Чычаахтарга улахан болҕомтоҕутун ууруҥ, кинилэр эһиэхэ били киһи курдук кыайан эппэттэр, бэйэлэрэ ыалдьалларын, хайылларын, ол иһин кинилэри эбэһээт наар көрө, хайыы дьалан харахтара хайдаҕый, муннулара итии дуу, тымныы дуу, аһаа, кини тугу сөбүлүүрүй, хайыырый ону барытын ылан биэрэн, мөхпөккө сөбүлүүр оонньуурдары эниин ылан. Хөп онно аттыбытыгар баар кыыллары, сүөллэри, көтөрдөрү үчүгэйдик көрөн-истэн, аһатан-сиэтэн Аһатан-сиэтэн дьаһдьаххына да. Сөпкө аһыыр кыыл көтөр, биллэн турар, үчүгэй доруобуйалаах уонна үчүгэй майгылаах, настроениялаах буолар. Александра кэпсээн иһин махтанабын, эһи үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, биһи бүгүн саха циркатын көтөрдөрүн уонна кыылларын, аһылыктарын туһунан билиһиннэрдибит. Күн дэлэй биэриигэ көрсүөххэ диэри.